Gotigana nayio na gosika motwe ase oroboti ronde nigo ngokomanya buna nigo abarai aa korwa ase orogongo rwa Gusii bagenderete korwa amagomba abo gochia ase enka ya nyagosira omo MCA o Nyamaiya Elijah Osiemo. Gati yabo nomobunge o West Mugirango Steve Mogaka oyio bakagotoma amagomba aye gochia ase enka eyio Naboigo gosanga gati y'emeroberio konyora babere bakobeka na nyagosira Elijah ase okoenekia buna eward ya Nyamaiya ngokinere. Inche omowakili Stephen Mogaka, omochumba o West Mugirango, igo onde nobororo obonge, nonye nabo nyanchere ndwe amagombo amange sana gochia ase omong'ina bwo leader of majority, omong'ina Doreen, igo ntagete korwa rambi rambi gochia ase omwalimu retired my friend Thomas Osiemo, na omong'ina oye, na ekenyoro gionsi pi kia Bomabacho. na nyama ya ward engima pamoja ne constituency ne county engima ase ogosira kwa mobasukono kwe leader ya majority yaito omweshimiwa Engineer Elijah Oshim. Oyo nomwana nkoroka omwana one orenge eng'eneng'enia nategemerete ase eward ya Nyamaya, oyio konye ombwatisirie twabekire emeroberi ye county government na emeroberi ya CDF gosirana egere eward ya Nyamaya, econstituency ya West Mugirango na ecounty ya Nyamira erorekane ase emap ya Kenya. Obo nobororo botari nekerengo. Gosaba gwaito nkori ng'a tiga Nyasae aanchere omoika oye obe ase agiya igoro, ne ribaga ri'amaraika riratoke rikorigia omo MCA. Omonene Nyasae igo togosaba, bwanchere omwana oyo abe oyomo bw'abamalaika.